«Хуртуйах тас» музей аймах синінде иртчеткен Наа чыл кӧзенексер тохлатча тіп марығда чыл сай араласча. Че алындағы тустарда мындағы тоғынҷылар ӧӧнінде музейнің чирін сіліглеҷең ползалар, амды ине тас турчатхан тадар ибін чазапчалар. Анзы пілдістіг, музейнің чиріне хорадығлар хайғай кӧп сығыс парчалар. Пасха саринаң Наа чыл ӱлӱкӱннерінде тынанчатхан чон ырах чол парчатса, Хуртуйах тассар удаа кір парыбысча. Оларны хайхадар ӱчӱн пӱӱл ӧӧн кӧстег тадар ибіне салылды. Пу юртазар кӧп кізі кірче, Наа чыл ӱлӱкӱннері тузында. А, ниме, аның ӱчӱн кӧп кізі кӧрзін тіп, піс, ниме, пістің мындағ, хайди тигі, ус холлығ кізі кӧп тоғынча. Аның ӱчӱн кем хоостапча, кем хыплапча анда, кізілерге вот килзе ӱгрензіннер тіп, ниме, чазап парчабыс аның ӱчӱн. Ус холлығлар тізең, пастап сіліг хоостар салып, олардаң чылтырах ойнаҷахтар хыплапчалар. Мында аймах кӧрімніг харыҷахтарны, сыыннарны паза пасха даа аңаҷахтарны кӧп табарға чарир. Прай ол Наа чыл сыбызының таңмалары сӧлекейліг ибні чазабызарлар. Юрта пістің ол стеклянный, сағынчабыс, иң не килістіре орын. Ол пістің иң не пурунда анда кӧп стекло, а, ниме, сӧлекейде хоостирға ойынза. Аннаңар піс аны сіліглебізербіс, ол, ниме, сӧлекейні прай. А піди піс сағынчабыс, пос иткен хол, иткен холдың нимелер, ол марығға килістіре полар, чем піди магазин алғаннаң же. Аннаңар піс анда и соох апсах анда, и пістің ёлка пар. Марығ тӧртінҷі хати иртче. Пӱӱлгі чиңісчілерге сыйыхха 100 000 салковай кӧріл парған. Аннаңар Хуртуйах тас музейнің тоғынҷылары уғаа нандырығлығ тудынарға кӱстенчелер.